to the year 2222. Benvinguts a l'any 2222. Global warming has made the Earth go completely dark. El planeta Terra està totalment a les fosques a causa del canvi climàtic. Connecteu els vostres sentits. Switch on your sensors and be ready to feel. Deixeu-vos emportar en aquest viatge. Recordeu, sempre queda un bri de llum a la foscor. Remember, there is always light on the darkness. Excuse me, can I please talk to you for a minute?